Rimchaksoa bi·sarang, da·alo an·ching ia video exercise 2A-ni question number 10-ko ka·gen. Question number 9-ko anga iana skang ka·gipa video-rango ka·atman·aha. Na·simang uko nina sikgenchim ong·ode, description box-o anga link-ko on·ataha, unoniko na·simang nina gita man·gen. Bi·sarang, ia video-ko na·simang matchote nipabo, jedakode na·simang ma·sina gitaba man·tokgen. Aroba bi·sarang channel-koba subscribe ka·e on·pabo, aro video-ko like ka·angbo na·simang namnikaha ong·ode, aro mikkangchiba nama nama video-rangko man·sona gita na·simang channel-ko subscribe ka·bo, aro bell icon-ko click ka·na gualtoknabe. Hai ri·utgija an·ching iako ka·na a·bachengnaha. Ka·na skang an·ching question-ko porainina maiko ino aganenga. Mo, question-ara aganenga, alpha ming ia beta-rangara zeros-rang ong·ana, mai ong·ana, zeros-rang ong·a, maini ia polynomials-ni, mo, ia polynomials-ni alpha ming beta-ara zeros-rang ong·ana. Indide alpha by beta plus beta by alpha equal to minus 34 by 15 ong·a ine proof ka·na aganenga. Mai dakna aganenga? Proof ka·na aganenga. Ne bi·sarang, hai an·ching ka·naha. Mai daken, solution ine seatgen mo, seatgenok. Alpha ming beta-rangara maichim, alpha ming beta-ara zeros-rang ong·a, so seno alpha and beta are the zeros of polynomial mo, polynomial-ara maia px ine seatani, polynomial-ara maia px, maia uara 5x square plus 2x minus 3. Ong·je bi·sarang, ian an·chingni polynomials ong·a, ia ming iara an·chingni mai ong·a, zeros-rang ong·a. Anga na·simangna aganahachim, maiko agana man·ahachim, x square baksa dongchapgipa number-an an·chingni a ong·a, uara baita 5. Indakeming x ming dongchapgipa number-an an·chingni b ong·a, uara baita 2. Indakeming x gri, mo, x gri dongchapgipa number-ara an·chingni c ong·a, uara baita 3. Minus donggenchim ong·ode na·simang minus-koba sena gita nanggen. Ne bi·sarang, da·ode mai daken, sum of the zeros ingipa formula-ko see ra·gen. Sum of the maia zeros formula maichim minus b by a. Maiko sum dakna aganenga zeros-rangko, maiko zeros-rangko. Ia polynomials-ni zeros-rangara baita alpha ming beta. So, sum-ni ortora maia plus. Mo alpha ming beta-ko plus ka·bo ine aganenga. So, alpha plus beta. Maia minus de formula-ni b de angni baita 2, a de angni baita 5. Ma·sia bi·sarang. So, alpha plus beta-ko baita man·aha, minus 2 by 5. Iako anga equation number 1 dake ra·gen. Maina iako anga mikkangchi jakkalgen jikona. So, ino anga chin dake donangenga ne. Ma·sirikna bi·sarang. Iano equation 1-ko donani ortode chin dake mesokangenga ne. Unagre maming ba kam dongja ia 1-nide mo. Hai next gnigipako mai dakenok, product of the zeros ineba ka·taibojok. Product of the zeros mo. Product of the maia zeros. Formula-ra maia c by a. Product-ni ortoko mijani na·simangna anga aganenga maiana into-na. Maiko into ka·na nangengana zeros-rangko. Zeros-rangara maiana alpha ming beta. Hai alpha ming beta-ko mai dakna nangenga, into ka·na nangenga. Into. Formula-ra c-ara baita minus 3. Mo a-ara baita 5. Sebo ong·aha bi·sarang. Da·o alpha into beta-ko mai ine sena man·gen? Alpha beta ine sena man·gen mo. Minus 3 by 5. Ong·aha bi·sarang, iakoba chin dake donangbo equation number 2 ine mingna. Ong·gen bi·sarang. Da·ode iachipak ka·anggija iano ka·angatainajok mo. Iachipak ka·ataengaha ne bi·sarang ne. Name dake niriktokbo na·simang iako. Da·ode an·chingara proof ka·nara maiko aganenga, iakosa aganenga. Hai sebo now ine segen mo. Mai segen, now ine segen. Alpha by beta plus beta by maia alpha equal to mai dakna, maiana minus 34 by 15 na. Iakon proof ka·na aganenga, ong·ja? Iakon proof ka·na aganenga, so uni gimin anga LHS ine ra·gen. Maine ra·gen, LHS ine ra·gen ne. LHS ine ra·aha ne bi·sarang ne, da·ode LHS ine ra·ani gimin, maiachim LHS-ni oltoara left hand side, jakkachichi pak donggipako sebo mo, jakkachichi pak donggipa ian, so iakon segenok, alpha by beta plus beta by alpha ong·gen. LCM ra·bo, LCM de beta ong·gen, alpha beta ong·gen. LCM de ong·gen, alpha ming beta ong·gen. Bi·sarang iara maia alpha into iara maia beta. Ino beta de dongmanaha mo. Maiko on·atode ia alpha beta-ko man·gen, alpha-ko on·atode man·gen. Ong·ja, ia alpha-ko on·atode man·gen. So alpha-ko on·atbo ino. Ong·aha. Dakeming plus ia kosakora maia beta into iara maia alpha. Inoba alpha de dongmanaha mo, iara maia alpha. Ino alpha dongmanaha. Inde ia alpha beta-ko man·ara, ia alpha ming maiko on·atnangkugen, beta-ko on·atnangkugen. Ong·ja? Ong·bo bi·sarang knarikbo. Changsatai. Iara maia beta sa. Inora maia alpha beta. Nibone beta into. Maiko on·atjokode ia alpha beta-ko man·gen, alpha-ko on·atjokode, ong·ja? So ia alpha-ko anga ino iken dake seaha. Ni bi·sarang, excuse me. Dakeming maia, iara maia alpha into. Maiko into ka·atgenchimode ia alpha beta-ko man·gen bi·sarang, beta-ko ka·atgenchimode ia beta-ko anga ikai ino seaha. Ma·sina rikna bi·sarang, alpha into alpha de maiko man·a, alpha square plus beta into beta de maiko man·a, beta square by alpha beta. Ong·aha bi·sarang, so ino alpha square plus beta square, alpha beta man·aha. Ma·sina rikna bi·sarang, na·simang mingsa formula-ko man·engenokchim mo, class 7, 8 dakarango uara a square plus b square-ni formula-ra maiachim a plus b whole square minus 2ab ingipa formula-ko. Iako na·simang man·aha ine anga chanchia mo, class 7, 8-o dongachim ne. Class 8-o ia formula de donga. So, even 9-oba donga, dakgipa anga 8-oniko anga ra·taengjok ne. 8-o donga nimina. 9-oba donga ia formula de ne. Da·ora maine aganenga, iako anga a dake ra·genchim ong·ode, iako anga b dake ra·genchim ong·ode mo, alpha-ko anga a dake ra·enga, beta-ko anga mai dake ra·enga, b dake ra·enga. Iako name dake niatgenchim ong·ode, iara indake nikama nikja, iani bimang dake, iani bimang dake nikamo. Iako alpha, iamingko beta dake ra·genchim ong·ode, nibo, iani bimang dake nika. So, uni gimin iako anga ian dakgipa bimango sena man·a man·jawa, man·gen. Man·a man·jawa, man·gen. So, hai see ninaha. A-ko anga alpha dake ra·enga, B-ko anga beta dake ra·enga ne. So, ning·ode mai ong·nanga, iani ja·mande alpha plus beta whole square ong·nangenok mo, a plus b whole square jekona. So, alpha plus beta whole square minus, minus de ia minus, 2 ba ia, ab ine on·a, maine on·a, ab ine on·enga, ab ine, a-rangni beta alpha, so alpha, b-rangni beta beta, so uni un beta, ia ong·aha bi·sarang, ino mai dakbo, alpha ming beta-kode alpha beta ine sepilaibo ne. Ong·aha, alpha plus beta whole square, maia alpha plus beta whole square. Nibo ino alpha plus beta-ni value-ko man·ahaba ino an·ching, man·a man·ja nibo song, alpha plus beta-ni value-ara minus 2 by 5. So alpha plus beta-ni value-ko maine segen minus 2 by 5, mai ong·gen whole square ong·gen. Maina whole square ong·enga, ian doani gimino. 2 ong·gen. 2 de banoni formula-ni. Alpha beta-ra beta nibo song bi·sarang. Alpha beta de minus 3 by 5 mo. So ino minus 3 by 5. Ma·sirikna bi·sarang. So ide minus 3 by 5 sa ne. Dakeming iano absent taigen minus 3 by 5. Mo bi·sarang. Da·ode 2 square-ko bate sena man·gen, 4 ine sena man·gen. Ong·ja. 2 square-ko 4, 5 square de 25 ong·gen. Ia equal-ko anga ia ka·mao on·ataina. Problem dongja. Minus into minus de plus 2 into 3 de 6 by maia 5 mo. Iakode minus 3 by 5 ine see donaibo ne. Minus 3 by 5 ine see donkuaibo. Da·ode ino chakjahao jimang ia chiangkuna ne. Ia chiangtaigen anga. Ino ka·taigen. Ian ian dakene. Da·ode bi·sarang maidakno kosako na·simang LCM ra·bo maidaken. Ia kosako na·simang maidakbo LCM-ko ra·bo ne. Ia kosako na·simang maidaken LCM-ko ra·na nanggen. So, LCM de 5 ming 25-kora mingsa number-chi divide ka·na man·a man·ja? Man·a mo. Ia 5 ming ia 25-kode mingsa number-chi divide ka·na man·a. So, uni gimin anga LCM-ko maidake botgen nibo bi·sarang. 5 ming 25-ko 5-chi divide ka·na man·engimin changsa changbonga. Ong·a ong·ja? So, 5 into 1, 5, 5 into 5 de 25. LCM de beta ong·enok. Kosakni baknasan jene. Kosakode 25 ong·enok. Iako ino seekunabe equal-ko. Equal-ko dia ka·ma dongajokna minus 3 by 5. Ma·siriknge bi·sarang? Hai. Da·ode iara kosakora, ia kosakgipani LCM de 25 ne. Kosako beta number dongtaia 4 into. Iara maia 25. Baitachong ia 25-ko man·gen changsao. So changsao. Iara maia senera plus. Iara maia 6 into. Ia 5 bomo baitachong ia 25-ko man·gen. Mo, chang man·gen. Ia 5 aro ia baitako chang man·gen, 5 chang man·gen, changbonga, ong·a ong·ja? So ino bongako seataha. Ma·siriknge bi·sarang 4 into 1 de 4 plus iade 30 mo, 30 by 25 ne. Dakemingna ia minus 3 by 5. Ong·enga bi·sarang. Da·ode iade beta ong·enok. Ia mingko plus ka·atbo. 4 plus 30 de 34 by, iako ja·mano seatna. Mai ong·enok, 25 ong·enok, equal to, uni ming da·o sini dake gan·bo, minus 3 by, tira do seatna mo, minus 3 by, mai ong·genok, 5. Ong·gen bi·sarang, minus 3 by 5. Da·ode bi·sarang, na·simang skango class 4 dakarango indake multiply donggipako ka·ma neng·enok. A by B, dakemingna C by D donggenchim ong·ode mo. Iako anga maidake sena man·ana. A by B into iako kosakchi seemingna D by C-ko ka·machi sena man·ana, indake sena man·ana. Ong·a ong·ja bi·sarang, dake ka·na man·ana mo. Iakoba apsan dake ka·genok. Nibo ne bi·sarang ne, nirikbo. Nirikbo. Iara A by B, C by D dakgipa ong·jaenga? Ong·a. So, uni gimin iako maidake sena man·enok anga 34 by 25 into, ia 5 de kosakchi ang·genok. Maina ia D dongachim mo ino, ia D de kosakchi ang·a, biakai nibo. So, D de kosakchi ang·enok, angni iara beta 5 by, iara maia minus 3. Mo? Bonga changsa bonga, bonga changbongao, 25, ong·a ong·ja? So, 34 changsade, 34, ong·a ong·ja? Dakemingna, bonga changgittamde, 15. Ong·a ong·ja, iara plus, iara plus into minus de, minus. So, iakai man·habo mo, nibo, 34 by 15, 34 by 15. So, indiken na·simang joljol sulsul ka·angbo ne. Ia tongsa ka·gipa first-gipa ong·gen. Uni ja·mano ianoni i·angbo. Ianoni i·angani ja·mano ianoni i·angtaibo. Ianoni i·angani ja·manosa iachide i·angbo. Ma·sigen bi·sarang, ianoni i·angbo ne. Ian last-gipa ong·aijok, ian mainok proof ong·aiha, proof ne, proof. PD ine sena man·gen, proof ine mina. Ma·siriknge bi·sarang, so na·simang iako gatrikna sikgenchim ong·ode na·simang man·rikgen. Video-ko pause ka·emina gatriktokbo ne bi·sarang. So bi·sarang, na·simang ia part-ko seemani ja·manode, ia part-ko sebo. Unigimin ia part-ko seemani ja·mano ia part-ko sebo. Unigimin ia part-ko ma·siani ja·mande ia part-ko sebo ne. So, bi·sarang, anga chanchia na·simang iako ma·siaha ine mingna. Ia video-ko ma·siaha ong·ode video-ko like ka·bo, channel-ko subscribe ka·bo, aro na·simangni ripengskarangna ia video-ko share ka·bo. Aro ua bell icon-ko click ka·na gualnabe, jedakode na·simang angni video upload ka·ata joljolan na·simang nisona gita man·sogen. Mitelbea.